Właśnie, cisza. Cisza, cisza, cisza. Nikt nie może krzyczeć, tylko cichutko. No to weź, może pójdziemy, to nie, ale jak, no proszę mnie, proszę. No ty chcesz, no, tak, jest! To jest Tokopek. To wszystkie dzieci. Dobra, potrzebujemy jeszcze innego tego. O, gdzie my kogoś takiego znajdziemy? O, cześć, Blue! Sorki, przerwę na chwilę.